Ya valió conga, ¿no? Como dicen por ahí. ¡Ah, qué noob! ¡Oh, se lo quitó, Ojo, ojo con esto. Entonces aquí lo que vamos a hacer, vamos a empezar a darle con todo. Reducimos el crítico. Pum, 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 pum. Vamos a ver si nos lo podemos bajar antes de... No voy a... Ahorita llevamos un ratito, así que... Ya matamos a uno, padre. Matamos a uno. ¡Oh! Nos vamos a echar el 1v2. 1v2. No lo vamos a dejar sanar, papi. ¿Qué pasó ahí? Pa. Y así queda, padre. Así de roto está esta cochinada.